TESDA sa ako Bicol. Ay, iyo po. Kami po naglalaom na padagos po ang pagtabang po kani sa TESDA. Ang mga prioridad po kan sa tuyang duwang congressman, kang ako Bicol, si Congressman Saldico, saka si Congressman Alfred Garbin. So may pagtubod na sa paagi po kaning textbook na tataon din ng programa sa Lambang Saro, matatabangan na mapakarayan sa indang buhay, matabangan na magkaiguan in additional income ang lambang pamilya po. So daloy na po ang sa indang programang ini sa TESDA, asin padagos-dagos po ini. Siguro na dahil igwa po nin maray na maray na resulta, na iba po nagkaiguanin sa diring trabaho, ang iba po nakapagtrabaho sa ibang kumpanya. Igwa pa po kitang pigahalat po na ang barita ta po na maabot na po ito unya na April, and pag-abot po ka to, makika-coordinate naman po kita sa opisina kang distrito po kang kang ako Bicol, para po padagos na po na mai-distribute po ini duman sa mga nagahalat na mga beneficiaryo kang mga scholarship na naitaw ta po kang 2019.